Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев туннэ Москваын ужалоз. Со пыриськоз Россиысь кат кылдытъясьёслэн кенешсылэн президиумезлэн ужаз. Кенешонын эскероно валтӥсез ужпум — трос квартираен юртъёсты тупатъян, выльдон сярысь катлэн быдэсъяськемез. Элькунмы та законэ кӧня ке ӵектонъёссэ дасяз. Асьме регион одӥгез ӟеч ужа та направление, и соин ик вераськом, кызьы сыӵе уж мынэ асьме элькунын. И кыӵе вань на ещё предложение, чтобы та катэз кӧня ке воштыны, капчиятыны и калыклы пользаез бурсигес мед луоз шуыса. А кыӵе ӵектонъёс вань? Ну, со ик, кызьы спецсчётъёсын ужаны кулэ, вить ӵектон, кудыныз ми потӥськом. Шаерысьтымы дышетӥсьёс нылпиослы тросгес дыр висъяны быгатозы. Элькунысь дышетонъя но наукая министерство вылӥ категорие басьтон радлыке воштӥськонъёс пыртӥз. Кыӵе капчиятонъёс витё дышетӥсьёсты но кыӵе луонлыкъёс усьтӥсько визьнодасьёс азьын, таяз адӟытонамы. Дышетӥсьёслы аттестаци пыр потыны капчигес луоз. Элькунысь дышетонъя но наукая министерство та ужрадэ воштӥськонъёс пыртӥз. Министерствое куриськон гожтыса, дышетӥсь ачиз быръёз вылӥ быгатонлыкъёссэ но тодон-валанъёссэ шараян амалъёсты. К данной работе у нас максимально будут привлечены методические объединения педагогов. Иными словами, для того, чтобы подтвердить своё право на высшую квалификационную категорию, учителю необходимо будет написать только заявление. Всё остальное мы будем делать вместе с методическим объединением. Берло аръёсы аттестаци ортчон понна дышетӥсьёс туж бадӟым но секыт уж лэсьтоно луылӥзы. Портфолиое трос кагазъёс люкано, солы уно дыр бырылӥз. Дышетӥсьёс шугмылӥзы, соин валче пиналъёслы дыр ӧжыт висъяськылӥз. Али выль воштӥськонъёс луизы ке, дышетӥсьлэн луоз быгатонлыкез быръыны. Лэсьтоз-а со портфолио аслыз, поттоз-а со, возьматоз-а аслэсьтыз ужзэ, методической разработказэ, яке луоз со элективной курсъёс солэн пӧрмытэмын. Со озьы ик солэн ужез, со солэн мылкыдыз, солэн творческой находкаосыз, шуомы. Дышетӥсьлэн луонлыкез кылдоз творческой быгатонлыкъёссэ котыр ласянь возьматыны. Соос туннэ пырисько пӧртэм элькун олимпиадаосы, вожвылъяськонъёсы, озьы ик Россия ӵошатсконъёсы но. Пиналлэн ОГЭ но ЕГЭ экзаменъёсын басьтэм вормонъёсыз озьы ик дышетӥсьлэн быдэстэм ужез луэ. Ваньзэ сое эскероз методикая огазеяськон. Методической объединениосын ми ужаськомы огкылысь, ми адӟиськом ог-огмылэсь ужмес, олимпиада но, котькыӵе конкурс но, ми ортчытӥськом сое ваньзэ ӵош, адӟиськом, кин милям быгатэ, кин милям пӧрмытэ, ми ог-огенымы вошъяськиськом ужан амалъёсынымы. Ӵапак Пичи Пургаысь удмурт кылъя дышетӥсьёслэн методикая огазеяськонзы ужалоз удмурт кылъя дышетӥсьёсын. Нош Глазкарысь методикая огазеяськон ужалоз математика предметэз нуисьёсын. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт пиналъёс туннэ кунсьӧр кылъёсты тодонзэс эскеризы. Удмурт кун университетын школаын дышетскисьёс понна улоскуспо олимпиада ортчиз. Олимпиадае пыриськизы пӧртэм ёросъёсысь но улосъёсысь удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёс. Тодон-валанъёссэс эскеризы англи но немец кылъёсъя. Быгатонлыкъёссы пӧртэм. Ужрадэ укмысэтӥ, 10-тӥ но 11-тӥ классэн дышетскисьёс пырисько. Тросгес интыоссы вань удмурт кылын но литератураен. Азьло арысен мон басьтӥ нырысетӥ инты удмурт литературая олимпиадаын. Шумпотӥсько. Озьы ик азьлань улонын потэ улонме герӟаме англи кылын. Дышетӥсь луо, малпасько. Кыкетӥ классэ дышетскисько ни, милям отын кык-куинь мукет дышетӥсьёс вал но, али англи кылэз умой дышетсконо. Витен дышетскисько. Яра мыным со кылэз но. Сыӵе вормонъёсы пырак ӧвӧл на. Олимпиада чакламын ӵапак гуртъёсын улӥсь удмурт нылпиос понна. Дышетӥсьёслэн пусъемзыя, гурт школаосын кунсьӧр кылэз дышетон карен ӵошатыса висъяське. Школьникъёс, кудӥз дышетско городской школаын, может быть, соос сыӵе секытэн уггес дышетско, кызьы дышетско пиналъёс сельской школаысь. И соин ик, конечно, милемлы, ми тужгес но заинтересованы кутыны школьникъёсыз, кудӥз дышетско сельской школаын. Соин ик та олимпиада, в основном со олимпиада школьникъёслы, кудӥз тодэ удмурт кылэз но англи кылэз. Нырысетӥ интыос басьтӥзы Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиысь но Шаркан ёросысь Мувыр школаысь нылпиос. Вылӥ балл басьтэмъёслы, УдГУ-е пырыны мылкыд каризы ке, пырон экзаменъёсын капчиятонъёс чакламын, ЕГЭ-вӧзы нимысьтыз баллъёс ватсаськозы. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт возёсъя академиын азьланяз егит тодосчиослэн мукет удысъёсъя но наукаез азьланьтыны луонлыкъёссы кылдоз. Туэ вылӥ дышетсконниын выль специализация усьтӥське — спорт удыслы вал вордон. Та удысъя ӧнерчиослы кулэяськон котьку но вал, но ог вакытэ со аналтэмын вал. Нош ӵошатскыны валъёсты вордон тунсыко но азинлыко удыс, шуо ӧнерчиос. Соин ик гурт возёсъя академия та ӧрез выльысь улӟытыны малпаз. Сыӵе луонлыкъёс вань: Ижкарысь ипподромын вылӥ дышетсконни валъёс возё. Татын ми малпаськом дышетыны студентъёсты, кызьы ужано вал выжыосын не только, шуом, вордыны, утьыны, но и кызьы соин спорт амалэн луэ, шуом, заниматься карыны, кыӵе спортивной соревнованиосы пыриськыны луоз соосын. Сыӵе малпанмы вань. «Нылпи кресло» рейд улсын шаерамы пиналъёсты автомобиль креслоен нуллонъя куронъёсты тӥян 300 учыръёсты шараязы. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос верамъя, котькуд водитель ассэ янгыше уськытонлэсь палэнскыны, пӧртэм валэктон утчаны тыршиз. Рейд вить нунал кыстӥськиз. Ӧнерчиос куронъёсты тӥясьёс пӧлын валэктон уж нуизы. Кыӵе югдур шаерамы сюресъёс вылын шудтэм учыръёсъя, кӧня нылпиос сӧсырмыны но бырыны шедизы. Ма бордын кулэлыкез нылпиез креслоен нуллонэн? Ваньмыз со сярысь водительёс пыр-поч валэктон басьтӥзы. Ижкарысь зоопаркын туэ сӧсыр нылпиослы площадка усьтозы. Сыӵе шудон инты отчы кемалась куриське ни. Со сярысь ивортӥз мерлык, семья но демографи политикая министр Ольга Корепанова. Пӧйшуръёсты учкыны лыктэм сӧсыр нылпиос площадкае вуыса шудозы, лэйкалозы, нискылалозы. Ижкарын инвалид пиналъёслы чаклам та кыкетӥез площадка луоз. Нырысетӥез мийым куарусёнэ Коммунаръёслэн урамазы кылдӥз. Сое «Пойдём гулять» мерлыко ӵектос улсын лэсьтӥзы. Уксё ог люкетэз «Доступная среда» программа улсын висъяськиз. Озьы ик юрттӥз Ижкар муниципал кылдытэт но. Туннэ Ижкарын йӧскалык лыдӟиськоннилэн ужкагазъёсты утёнъя центраз «Фронтысь гожтэт» нимо элькун акцилы кутскон сётэмын луоз. Культурая но туризмъя министерство но Россиысь военно-исторической обществолэн улос ёзэтэз юрттэм улсын та ужрад шуркынмонозь мыноз. Шаерамы улӥсьёслы луонлык сётӥськоз Быдӟым тылож вакытысь гожтэтъёсты выльдыны. Туннэ ужрадэ трос калык лыктоз, соос пӧлын война вакытэ ужам почтальон. Быдӟым тылож вакытысь гожтэтъёс нимаз семьяослэн гинэ узырлыксы ӧвӧл, соос быдэс кунмы понна дуно. Йӧскалык лыдӟиськонниын ӧнерчиослэн соосты цифрае но поттыны малпанзы вань. Дӥськутэз утён удысын ужась музее вуылэм кадь луоно Шаркан ёросысь удмурт лулчеберетъя «Быги» центре пырыса. Огъетысь одӥгез болет дӥськутлы висъямын. Татын утисько Быги гуртын улӥсьёслэн вашкала дӥськутъёссы. Чакламъёсъя, соослы 100 арлэсь кема ини. Нырысь культура юртын ужасьёс арлыдоослэсь асьсэос курылӥзы. Сое тодыса, мукетъёсыз сандыкъёсысьтызы шедьтыса асьсэос вайылыны кутскизы. Озьы вуж дӥськутэн быдэс коллекция кылдӥз. Лулчеберет юртамы милям валтӥсь ужпуммы луэ калык йылолъёсты, сямъёсты люкан. Вот со пумысен ик кутскимы ми, йылолъёсысен, сямъёсысен ик кутским дӥсь борды но, дӥськут борды но, кыӵе дэремен, тунсыкъяськыны кутским, кыӵе дэремен ветлӥзы милям вашкалаосмы шуыса, собере возьматытэк, кызьы кӧс кылын гинэ валэктыны уз луы ук. Кырӟанъя но эктонъя «Италмас» ансамбль юбилейзэ пусйыны дасяське. Коллективлэн 80 аръем юбилеезлы сӥзем концерт ортчоз туэ коньывуон толэзе. Нош ансамбльысь артистъёс али ик дасясько ини, крезьгуро ӝытлэн одӥгез люкетэз угось быдэсак выль номеръёслэсь кылдэмын луоз. Со луоз программа, нырысетӥ отделениез выль программа, но уг яра вунэтыны исторический номеръёсыз коллективлэсь. Золотой фонд «Италмаслэсь» ми тыршомы вунэтытэк, малы ке шуоно, кытын ӧвӧл история, отын ӧвӧл азьлань улонэз. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.